Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la qiyamata bil alham. Hadiratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Allah ta'ala Muhammad Sayyidina Muhammad Abdullah Rasul wa muhajirin ma Rasulillah wa rasul muhajirin Allahumma bin Isa ila rasulil baqiyil muqaddam Muhammadin ali ba'ali wa rasul Ibrahim rasul al-jannah al-madani wa rasul Muhammad rasul al-jali sahibah kalam bayan la yasir wa la yasir Muhammad kasma'an sama'in la shaykhina wa rabbina Abu Muhammad amin badani sama'in wa sama'in shaykhina وأنا شيخنا ولا شيخنا فقسنا بقول الله بنا على الحاضر وسلم ورحيم أبينا وما تنم فقام له ما جاد وقسم لهذا المجد أن الله الجنة والشفاء والرحمة والمغفرة إلى درجات في الجنة ندعو علينا وذريتنا ولبيتنا جرنا من بركاتهم وأنوارهم وسرارهم وخصوصياتهم ونفعتهم وكرمة سورة بسورة ونبأ من نبيين حجر المرسلين المركز الرفيع العالم الدنيا والممثل بهزك خاتمة سر النبي وللنبي بسيرة سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بالطاعة والتقوى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من تبع بإحسان إلى يوم الدين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي دسر درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا وبالفتح يا فتح زل ذكرهما وبالعلم النبي علم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah. Senantiasa kita tidak bosan-bosannya selalu memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena Allah telah memberikan kita nikmat yang selalu terus menerus kepada kita. Salawat dan salam pun juga terus menerus kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada beserta para sahabat kerabat mengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Risalatul Muawanah halaman 8 baris keempat dari atas. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi zumrati fid darain amin. Wa min dhalika as-salatu bainal maghribi wal isya'i. Di antara amaliyah-amaliyah yang kita disuruh mengerjakan, memperbanyak dalam kehidupan kita sehari-hari adalah as-salatu bainal maghribi wal isya', sembahyang sunat antara salat maghrib dan salat isya'. Jadi kita dianjurkan antara salat maghrib dan salat isya itu sembahyang sunat. Wa aktsaruha 20 raka'atan. Paling banyak rakaatnya adalah 20 rakaat. Jadi imbah maghrib itu sunat, mengerjakan sembahyang sunat paling banyak itu 20 rakaat. Wa awsatuha 6 raka'atin, dan pertengahannya ada 6 rakaat. Mun kada kawa 20 rakaat
6 rakaat. Apa yang 20 tuh sama gawe samaan. Ba'diyah maghrib 2, sunat taubat 2, apalagi sunat isyaharah 2, sembahyang awabin 2. Nang nyata adalah termasuk sembahyang sunat biasa, sunat mutlak. Artinya aku sembahyang sunat karena Allah Ta'ala itu mutlak. Nah jadi minimal nang sedang tu 6, minimal 2. Tapi nang paling bagus tu nang standar 6, maksimal 20. Nah, artinya bila sudah 20 rakaat sunat itu sudah masuk isya. Jadi mbah maghrib sembahyang sunat 20 rakaat itu sudah masuk isya. Jadi langsung isya. Karena di situ antara maghrib dan isya itu salah satu waktu mustajab doa, salah satu waktu doa dikabulkan oleh Allah. Itu antara maghrib dan isya. Ada kita yang maghrib dan isya makanan, ya kalau lah makanan aja kawan jangan makan maghrib. Maghrib itu khusus amalan Abdul waktunya tenang, waktu Abdul dan paling nyaman. Kalau tengah malam Abdul tapi ngalih bangunnya ngalih. Kalau habis maghrib sampai isya Abdul nyaman gawiannya, cuman banyak godaannya. Banyak godaannya. Ya memang barang mahal itu dasar kayak itu. Nah, banyak godaannya, banyak ujiannya, banyak cobaannya, itu barang itu sudah mahal ngarannya, barang itu larang. Sama waktu nyama kabul doa, tapi godaannya kenal bah maghrib. Uyuh bah begawi seharian, bah maghrib tampar. Ada tagawinya kayak itu lapah ya kalau nah, siapa nangkawa memaksakan diri untung jadi maghrib itu 6 rakaat untung 6 rakaat kada kau 20 bawa mengaji. Pokoknya jangan tidak apa-apa ya. Pokoknya maghrib dan antara maghrib dan isya itu makbul doa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla bainal isya'aini rak'ataini banallahu lahu baitan bil jannah. Nah, ini ringan gawiannya, ganal hadiahnya. Barang siapa sembahyang sunat antara 2 isya, maksud 2 isya itu ya maghrib dan isya. Rak'ataini 2 rakaat, 2 rakaat dia sembahyangnya. Hadiahnya Allah berikan banallahu lahu baitan fil jannah. Allah bangunkan baginya mahligai di dalam surga. Dan 2 rakaat saja dapat rumah di surga hadiahnya. Bila rumah itu diulahkan berarti kita jangan ke situ berdiam. Bila rumah tampun kita jangan kita datang ke sana. Nah itu untungnya 2 rakaat. Nyaman ya 2 rakaat itu. Coba kita kata gawe imbah salam ngor kita. Ada saat berwirid imbah tuntung assalamualaikum warahmatullah. Berwirid atau kada berwirid berdiri kada tagawi ba'diyah maghrib. Kada tagawi sunat taubat. Kada tagawi sunat istiharah. Kada tagawi sunat mutlak. Kada tagawi sunat hajat macam-macam sebagainya. Nah, padahal 2 rakaat aja Allah berikan hadiahnya. Allah bangunkan satu mahligai di dalam surga. Surga itu barang mahal, maka rumahnya tuh pasti nang mewah. Ya Allah, kita tuh berjalan di komplek-komplek nang perumahan elit. Kadosa komplek nang elit jauh benar. Komplek guru kita aja di Adil Bakti tuh.
Dari waktu itu kan khusus perumahan, lalu diulahkan orang rumah situ. Mungkinlah rumahnya tuh nah hargana di 50 juta aja. Ada mungkin kalau bedah rumah, ada mungkin kalau kasih bas, ada mungkin. Kenapa? Karena tempatnya di tempat mewah, tempat elit, maka harganya juga rumahnya nama. Cuman pernah bertakun Jenderal Bakti itu berapa judul rumah sini? 7,5 aja. Ulun kira tadi kredit 750 sebulan. Sekalinya sebuahnya 750 juta kontan. Ayo biar dari waktu itu sampok doang kalau sebutingnya itu 750 juta kontan. Ulun kira tadi 750 sebulan kredit. Sekalinya 750 juta kontan. Kenapa? Karena di tempat mewah, berarti rumahnya juga mewah. Maka itu juga dalam surga, Allah bangunkan rumah dalam surga, berarti rumahnya juga mewah. Lalu disebut dengan mahligai atau istana. Nah, maharnya apa? Salat 2 rakaat antara maghrib dan Isya. Nah, ini nyaman ini gawin. Ada nang sebutingnya tuh orangnya aja nang kawa. Ada kalau hadis Nabi nang dibaca buahnya di parkir nih. Man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membangun masjid, Allah bangunkan surga, rumah di dalam surga. Itu masjid perlu duit banyak nyumbang. Ada ini kada man shalla bainal isya'aini rak'ataini. Siapa yang sembahyang 2 rakaat antara maghrib dan isya, Allah bangunkan rumah di dalam surga. Ada nang mulut-ulut aduh sebuahnya banyakin gue rumah aja sebuah kin dari dia yang nang kolir sampai yang 2 rakaat. Punya banyak aja rumah dalam surga aja. Sebuah gini dari isi aja. Nah ini kada tahu di surga. Ya kalau diberi itu siapa kada hendak ya kalau di dunia diberi orang rumah siapa kada hendak. Di mana-mana akalnya kalau diberi rumah. Ada rumah jarang dan lagi nikah. Makasih. Kita ada pulang tuh dia lagi nikah. Ya. Akal sehat pasti menyambut ya kalau. Nah, itu juga dalam surga. Itu juga dalam surga. 2 rakaat sebuah rumah. 2 rakaat sebuah rumah. Mahligai dalam surga. Ini apa namanya yuk? Kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Namanya rahmat Allah Subhanahu wa taala dibanding umat-umat yang terdahulu. Bila kita ada bisa rumah, pasti kita memasuki rumah itu, pasti kita mandi. Nah, asal jangan rumah di neraka. Menurut rumah di neraka, mandi juga. Nauzubillah. Wa qala alaihi salatu wassalam. Ayatnya apa gurunya? Qul ya qul huwallah. Nyamannya. Qul ya qul huwallah 2 rakaat. Punya bila imbah maghrib tuh kita sesawatakan. Di sesawatakan. Sembahyang sunat 2 rakaat barang. 2 rakaat barang. Kada kau seben malam, balat malam. Pokoknya di sesawatakan. Mudah-mudahan Allah menolong kita. Nyamun Allah menolongi ba'amal beribadah ini kawa kita. Kita mengandalkan tenaga kita kada kawa. Semuanya kita ini la haula wala quwata illa billah, kada ada daya dan upaya. Allah mengulirakan ya kulir. Sudah Allah mengulirakan kulir tuh. Rami TV atau rami HP. Nah ya tak. Rami TV, rami HP dia dah. Allah mengulirakan. Makanya bila kita tuh bila nambah hilang lawan guru tuh jangan bah maghrib.
maghrib itu jadul orang bamalan atau baruhan ke kau jangan bah maghrib orang bamalan sayangnya orang ngarang disaran paksa turun padahal sayangnya itu nah gitu menyakau janganlah ya kalau menyakawa karena waktu abdal orang ba'amaliyah dan bah maghrib itu bisa gitu sarua takutan lampu baja aja belilin orang bahari itu pangan kada zaman kita kada belistrikan kawah baruhan baulan bapak nah jadi bila bilang udah orang tuan kudu jangan maghrib atau yang subuh itu juga jangan juga ini bilang kadap-kadap assalamualaikum sebab antara sholat subuh itu kita dianjurkan jangan berkata-kata dunia sampai minimal waktu isyarat. Nah kita dibukai salah kada dibukai salah ya lah. Nah, jadi kita makanya ada di dalam Al-Quran itu ada beberapa waktu kita jangan hilang bertamu kepada kaum muslimin. Artinya bukan hanya dengan guru seluruh kaum muslimin. Di antaranya mbah maghrib dan mbah sembahyang subuh itu jangan gitu. Engkau jangan kecuali darurat benar darurat dengarnya anak kematian kah apakah gitu. Aman urusan biasa-biasa aja engkau ditunda jam lain gitu karena waktu abdal itu waktu abdal. Nah antara maghrib dan isya dan ya habis sembahyang subuh sampai akan jam 7 lah gitu. Orang berisyarat, orang salat duha dan sebagainya. Wa qala alaihi salatu wassalam man shalla ba'dal maghribi 6 raka'atin. Nah ya kalau ada di sana barang siapa sembahyang sesudah maghrib 6 rakaat la yatakallamu bainahunna bisu'in, tidak berkata-kata di antara waktu itu dengan kata-kata dunia atau kata-kata yang jahat. Addalanna lahu ibadatan isnatai asyarata sanatan, maka maimbangi baginya ibadah 12 tahun lah, sama dengan beribadah 12 tahun pahalanya. 6 rakaat habis maghrib itu sembahyang sunat 6 rakaat barangnya apakah alhamdulillah sunat mutlak aja kakak 6-nya ada syarat ba'diyah maghrib, sunat taubat, sunat istikharah tambah sunat hajat 8 lebih minimal 6 itu pahalanya Allah berikan berimbang sama dengan ibadah 12 tahun. Bayang-bayang sama dengan ibadah 12 tahun. Wa minas sunnati ihya'u ma bainal isya'aini, dan termasuk sunnahnya Rasulullah orang yang menghidupkan waktu antara 2 isya, yakni yang habis maghrib. Itu sunnahnya Rasulullah. Jadi bah maghrib itu sunnahnya Rasulullah menghidupkan. Nah, sama di masjid nih ya kanya kawan bah maghrib itu jangan belikan rame di masjidnya buncu mana mengaji, buncu mana sembahyang, buncu mana apa gitu. Tapi orangnya kada banyak. Ya kalau lah orangnya kada banyak, banyak orangnya banyak beda rame masjid sana. Bah maghrib itu sampai isya, kecuali isya hanya nah itu sunnah menghidupkan antara maghrib dan isya. Makanya kegiatan-kegiatan itu bagus antara maghrib dan isya, bermaulidan, berburdahan, bersalawatan antara maghrib dan isya. Itu tujuannya menghidupkan, itu sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad warada fi fadlihi akhbarun wa asarun.
dan sungguh datang keutamaan dari sebuah hadis, wa hasbuka min zalika anna Ahmad ibn Abi Hawra, seorang ulama besar namanya Ahmad bin Abi Hawra, syawara syekhahu Abu Sulaiman rahimahullah. Imam Ahmad bin Abi Hawra ini minta pendapat lawan guru sidin Syekh Abu Sulaiman bi anna yasuman nahar aw yahya ma bainal isya'aini. Ujar Imam Ahmad bin Hawra minta pendapat lawan gurunya Abu Sulaiman, guru aja kita siang puasa atau malam menghidupkan antara maghrib dan isya. Faqala ijma' bainahuma. Ujar guru sidin Abu Sulaiman, amun kawa gawi keduanya. Siang puasa imbah maghrib sampai isya ba'amalan, jangan waktu lain ba'amalan. Dua itu nama paling bagus. Ujar guru sidin gawi keduanya. Artinya bagus siang puasa habis maghrib hidupkan keduanya. Jawab Abi Hawra, la astati', ulun kada sanggup keduanya. Siang puasa habis maghrib sampai isya sembahyang sunat ulun kada sanggup. Kenapa? Mata sumtu istaghaltu bil iftar bi hadzal waqti. Bila ulun puasa siangnya, maka mulai berbuka maghrib itu ulun sibuk bukaan aja. Ya kita nek siang puasa seharian, sekali bah maghrib berbuka asik, makan ini makan itu, larut berbuka puasanya larut. Ada nak kada sampai yang maghrib berbuka puasa. Nah, kada sanggup ulun mendigawi keduanya karena bila puasa malamnya sibuk makan. Lalu dijawab, idza lam tasti' an tajma'ahuma fada' siyaman nahar wa ahyi bainal isya ma bainal isya'ain. Amun engkau kada sanggup menggawi keduanya, maka tinggalkan puasa sunat itu. Pilihlah apa? Hidupkanlah antara sembahyang sunat antara maghrib dan isya. Nah, jadi saking genalnya pahala tuh menghidupkan sembahyang sunat antara maghrib dan isya itu lebih afdal daripada puasa seharian. Puasa 12 jam kalau bisa yang subuh sampai maghrib. Nah, sembahyang sunat antara maghrib dan isya itu lebih genal pahalanya daripada puasa seharian. Nah, artinya apa? Saking genalnya tuh nilai ibadah kita sembahyang sunat antara maghrib dan isya. Tahu dah kita pahalanya nih. Mudah-mudahan kita kawan menggawi ya Allah. Kita berdoa kepada Allah, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolongilah kami supaya kami kawa beribadah kepadamu. Ya Allah, tolongilah kami supaya kami kawa mensyukuri nikmat kesehatan, nikmat umur, nikmat gagah kawa beramalan habis maghrib dan antara maghrib dan isya. Tuh. Minimal 6 barang, 6 benar. Mungkin ada dimulai, oh ya apalagi ya kalau ya dari cuma dari kudanya ganal tadi ya kalau bila parut lapar makan belum maghrib dah aja diatur ya kita nama atur kompak dua lagi bini dan kompak kawat nggak ada kompak malih jangan bini mana makan lapar. Jangan lagi sembahyang, ada sembahyang, gelorok juga parut, apa bini bakal 3. Nah yang ini kena kompak ngalih ya lah. Nah, sabar ya. Amalan itu pak. Makanya dalam agama itu sabar itu ada 2. Sabar saat musibah dan sabar dalam ibadah. Itu. Mungkin sabar dalam musibah kita sabar Allah. Tapi sabar dalam ibadah ini nanang barat kita.
sabar dalam ibadah. Ayo, nang sekira di rumah nih kawan kompak renang aja nang alih. Kita hendak nang ini nasi kau nggak dihendak nang. Ya, termasuk kita buka puasa tuh, jika kau buka puasa tuh bila sampai waktu maghrib kita cukup berbuka kurma aja 3 biji, minum biabda sembahyang ajar berbuka, jangan berbuka berdahulu kenyang aja gitu maghrib larut maghribnya berbuka berdahulu ngalih karena kita masih kalah lawan nafsu. Nah, nang caranya tuh kayak apa, kita di rumah tuh kompak, sarumah tuh kompak. Adanya biasakan berbuka puasa itu diutamakan sembahyang dulu baru yang lain. Karena awal ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Mula-mula amal ibadah kita itu nang dinilai Allah Ta'ala itu salat. Walaupun puasa baik, beri makan orang baik, mengaji baik, semua anak baik, tetapi yang paling baik itu ya sembahyang. Yang paling diitihi Tuhan itu sembahyang. Sembahyang didahulukan itu kada daripada gawian-gawian lain. Gawian lain itu bagus semaan, ibadah semaan, tetapi sembahyang harus didahulukan daripada nang lainnya. Awwaluma yuhasabu yaumal qiyamah. Nah, saatnya seberapa penting kita menganggap sembahyang itu di dalam diri kita dibanding ibadah yang lain. Nah, bila kita menganggap penting sembahyang itu kita dahulu berbuka seadanya. Punya berbuka kurma, dah sembahyang. Ayo jadi sembahyang tuh nak makan nang sarang sangka, 2 orang sangka lagi atau apa lagi. Tapi sembahyang sudah didahulukan. Kalau kita berpikir ya kalau puasa itu setomat ya, kalau sembahyang paling 10 menit itu lawas banget sembahyangnya. Ya kalau nah paling 10 menit panjang banget ayatnya, menyakul ya Allah sampai 5 menit aja selesai sembahyang. Apalagi siapa dulu, nambah wudu sudah, berbaju sudah, duduk di sajadah, menunggu waktu berbuka puasa. Nah ya kalau makan kurma 3 biji, minum azan selesai. Nah, tapi mau kaum gawin sidin mah sudah lah. Memang kita di rumah nih nah, kita di rumah nih nah, kita di rumah nih nang larut sembahyang kayak kalau nah disitulah ujian kebaikan itu ya kita ini sabar dengan mengerjakan kebaikan. Antara iman lawan parut antara lawan parut kita. Nah, jadi waktu antara maghrib dan isya itu lebih afdal daripada puasa sunat di siang hari. Nah, jadi menyakawa gawi keduanya jasidin menyakawa pilihlah menghidupkan antara maghrib dan isya, minimal salat sunat 6 rakaat. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha ma dakhala Rasulullah baiti ba'da al-isya'il akhirah. Jar Siti Aisyah radhiyallahu anha, tidaklah Rasulullah masuk ke dalam rumahku sesudah isya akhir illa shalla arba'an aw sittan, melainkan Rasulullah sembahyang 4 rakaat atau 6 rakaat. Arba'un kamisluhunna min lailatul qadri, 4 itu seumpama daripada malam Lailatul Qadar. Nah, pahalanya aja Siti Aisyah bahkan mengimbangi pahala malam Lailatul Qadar. Nang kita sembahyang ba'da maghrib dan isya itu nah, pahalanya tuh ganjaran pahala. Ya, semakin banyak pahala itu semakin meningkatkan kualitas iman kita. Semakin banyak pahala itu semakin meningkatkan derajat kita. Derajat itu apa ya, kualitas kita tuh. Jakai berorang bisi rumah tuh sama pada rumah, tapi beda bang rumah lawan rumahan kan itu. Rumah papan nggak rumah beton lain. Ya kalau rumah beton pulang nampak keramik, nang ada keramik lain lagi.
nambah keramik dapatnya nang saraba mewah kan lain lagi. Nah itu yang membedakan kelasnya itu adalah kualitas pahala kita. Jadi kita semakin banyak pahala semakin tinggi derajat kita. Nah kayak itu dah. Makanya surga itu kan ada delapan tingkatan. Nah ada surga yang rendah, ada surga yang paling tinggi kayak hotel juga ya kalau ada penginapan, ada rumah singgah, ada hotel bintang 1, bintang 2, bintang 3, bintang 4, bintang 5. Itu beda. Sama dengan surga kayak itu juga. Nah, kita kayak itu juga yang membedakan kita derajat di akhirat nanti adalah takwa kita, ya pahala kita. Kita banyak amal. Semakin kita banyak amal kita, semakin tinggi derajat kita di akhirat. Nah, jadi orang yang sembahyang ba'da maghrib 4 atau 6 rakaat mengimbangi seperti pahala Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu kan alfi syahrin, 1000 bulan, kurang lebih 82 tahun. Nah, kenalnya pahalanya tuh. Kita berumur 82 tahun lah. Ada tahun lagi kita. Andai berumur juga 82 tahun. Karena 82 tahunnya itu beribadah lah kita. Nah nyata berpotong balik pulang. Banyak yang kita kenapa kayak ibadah juga diterima Tuhan kada pulang. Apalagi bibinian 82 tahun umur belum tentu juga ibadah pula. Kenapa? Potong mit sebulan itu berapa kurangnya? Ada kawapul beramal beribadah ya lah berapa kurangnya? Ada yang sehari, ada yang sebulan, ada yang seminggu nyahid itu kan, dan setengah bulan nyahid. Nah, itu nang pasti itu sudah di situ kurangnya amal bibinian. Di situ ada kurangnya amal, dapatnya haid itu. Nah, jangan himong, nya sabali bibinian himong bila haid malaran jangan disembahyang. La ilaha illallah. Jangan melarang, rugi. Kita kata sembahyang rugi, mengurangi kualitas amal ibadah kita. Ada ini mau kada haid, melarang kada sembahyang. Padahal di situ mengurangi kualitas iman kita. Jangan kawan, jangan sing haitan, jadi sembahyang terus kawan hari-hari. Iman tambah. Nah, makanya wanita yang paling sempurna itu adalah Fatimah Az-Zahra, anak Rasulullah yang kada pernah haid walau bibinian. Jadi imannya itu sempurna, ibadahnya itu sempurna sama dengan laki-laki karena kada pernah tinggal. Nah, jadi bibinian itu bila yang orang tua semestinya sedih. Bila kada sembahyang itu semestinya sedih. Kenapa? Amal berkurang. Ya kelak udah kayak orang berdagang juga tuh. Bila sehari kada payu berjualan adalah hujungannya kada berhujung. Sementara orang jalan terus makan minum siwa tempat siwa buruh macam-macam berjualan kada berhujung. Rugi kada? Rugi. Kayak itu juga umur kita. Bila kita kada sembahyang dalam sehari ini rugi. Nah, tapi apa boleh buat karena haid kada sembahyang. Nah, itu pun rasa rugi. Lalu istighfarlah kepada Allah. Nah, gantilah amaliah yang lain sembahyang kadawa, ganti amalan lain nang kawa membaca, baca salawat kah, baca istighfar kah dan sebagainya supaya kualitas iman kita ini beisi. Nah, ada kita lalagiannya tak balik. Disediakan Tuhan full beramal beribadah. Ya kalau kada ada haid nih, kada ada min, tapi kita nyenang kulir. Nah, lihat kita nyenang kulir. Nah, itulah hidup kita ya kalau. Makanya kita berdoa Allah, ya Allah tolongilah kami supaya kau beramal beribadah. Berilah kami hidayah supaya kau beramal beribadah.
ثم قال وعليك بصلاة الليل. والله subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berpenunjuk dan hidayah kepada kita. Allah kabulkan segala hajat kita, tolongin kita dalam taat amal ibadah, dikabulkan segala hajat dunia dan hajat akhirat, diselamatkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat, digolongkan bersama-sama orang-orang salih dunia dan akhirat, diberikan ketempasan yang salih dan salih wa ala hadhihi niyyah wa kullatin salihah. Nabi wa Nabi bisir salatil Fatihah.